Alum bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang hăng khăp ƀing, hăng tơlơi mơdah, tơlơi ră ruai, hăng tơlơi mơdah mơthưr kơ grăp hrơi mông grăp hrơi lĕ. Ră anai kơmơi ƀuh lŏm ta kơ tơlơi rŭng răng hăng mơnuih lŏn čar Việt Nam, laih dơ̆ng wơ̆t mơnuih đuaĭ kơdŏp, ră anai lŏm ta kơnuk kơna Yuan tui ngă sat, kơnah hơdră, kiăng mă, kiăng pơrai hĭ abih bang ƀing pôl djuai mơnuih dŏ kơdŏp čar arăng, wơ̆t ƀing pôl djuai mơnuih dŏ anih čar Mi, lĕ wơ̆t pơ anih lŏn čar tơkngư. Yua anŭn tơlơi mơđung dua ayŏng adơi kơmơi anai hrơi anai jing lơ 13. Mơdah đĭ, mơguah anai, brơi ană ƀuôn sang kơsem lăng. Pơyên klă, ƀuh pơyên, abih bang bruă hơdră. Tui kâo pô ih ƀuh laih, kơ tơlơi bruă kâo ngă răp hrơi mông, răp mơnit, kơmơi hmâo mơdơi ôh, kơ tơlơi mơdah đĭ, wơ̆t kơ mă bruă pơrơngao, wơ̆t dŏ bruă mơ̆ng lăm sang, wơ̆t tơbiă hyu tơkah lan, mơi mă bruă hmâo mơdơi ayŏng adơi ƀuôn sang. Anŭn lu arăng tơña kâo, tơña kơ abih bang bruă, yua hơget, hiư̆m pă ih ƀu huĭ ôh hă, arăng mă tơ ih, ih đuaĭ hyu. Anŭn tơlơi huĭ abih bang mơnuih ta thâo huĭ soh dêh. Samơ̆ abih bang bruă mơi hmâo Yuan pia anŭn mơi hmâo đức tin, mơi hmâo huĭ ôh. Hmâo tơlơi kơnang. Hlơi mơi kơnang, mơi kơnang Ơi Adai. Yua anŭn bruă mơi hiăp, lĕ bruă mơi. Pơ bruă arăng mă lĕ bruă arăng. Yua mơi ƀu thâo huĭ ôh, yua dah hơget lĕ mơi ƀu thâo huĭ, lĕ abih bang bruă mơi hmâo tơlơi soh ôh. Pơ ñu kiăng mă lĕ bruă ñu ñu, anai yơh. Yua anŭn wơ̆t mơi dŏ plơi pla dih, mơi dŏ hiăp mơ̆. Wơ̆t mơi nao pơ Mi mơi hiăp mơ̆, wơ̆t mơi dŏ kơnah lan mơi hiăp mơ̆. Yua mơi ƀu djơ̆ lĕ mơi tơnap anai mơi hiăp. Mơi rơnŭk rơnua mơi hiăp mơ̆. Tui kâo pô, kâo lui sang anŏ lui plơi pla yua hơget. Kâo ƀu ư ôh Đảng Cộng sản Việt Nam lợi dụng mơdjai kơ ană plơi pla, plơi pla mă lŏn ala ană čar kơmar. Tui kâo pô mơnuih lĕ tơ ƀuh hmâo sang dŏ rin ƀun thơ. Tui kâo mơ̆ jum sĕ mơ̆ lui sang anŏ lui ană biă hiư̆m pă. Anŭn mơi ƀu thâo pơdơi hrơi mông ôh jing wơ̆t tơlơi djai. Mơi thâo yơh. Yua tơlơi djai lĕ dŏ rĭm čô ƀing tơpul djuai mơnuih laih. Djai ƀu djơ̆ ñu dŏ pơ čư̆ dŏ pơ ia, djai lĕ ih gui ƀơi rŏng laih. Yua hơget mơi dŏ gir hiăp anai, mơi kơ đung hiăp. Yua mơi thâo čang čê mơi hơdip mơi hiăp yơh. Yua hơget lĕ abih bang bruă mơi thâo lŏn čar hmâo sĭt, lŏn ala hmâo sĭt, ană čar kơmar hmâo sĭt, mơi sua lŏn arăng ôh. Tui hơnai hrơi anai lăm lơ 11 ih ƀuh laih. Tui kơnuk kơna Yuan, tui mŭt hăng Thái, tui rơmă. Ih gui ƀun dăp. Ñu mĭn lĕ ôh, mơi mă, ta mă ƀing ñu, ñu rŭng yơh, găp ñu. Sĭt thâo rŭng. Ñu răm mă, pơ mơi dŏ mơ̆. Tui mơi ñu lu lin tơpul anai yơh. Yua ta khăn tơ mơi brem ñu lĕ, yŏng ih tui hơdip hŏ. Ơ lah. Mơi dŏ pơđung anai yơh, wơ̆t lĕ, dah kuing dŏ mơi pơđung mơ̆. Dah arăng mă kuing mơi pơđung mơ̆. Bruă kuing, bruă kuing, mơi lĕ bruă mơi. Yua kơ lĕ bruă gơ̆ sang anŏ gơ̆ pô ih. Bruă gơ̆ ngă gơ̆ pô mơi thâo. Ơ mơi ngă mơi pô mơi ƀu thâo. Abih bang mơi kơnang pô tơpul mă bruă ƀu tơgŭm sa đôč. Samơ̆ ră anai abih bang bruă kơnuk kơna Đảng Cộng sản lăm lơ 14 blan 3 thŭn 2024 răm dih. Tui rah lăn lăm hăng Y Lương anai ih. Trŭn rai. Rai plư kơ ană ƀuôn sang kiăng kơ lĕ hmâo lŏn ala. Kâo khua ñu lĕ. Khua prŏng. Khua prŏng, wai lăng an ninh Gia Lai. Pơ tơdah khua prŏng hiư̆m pă lŏn ala abih. Čao pơtao djel mă. Anŭn kâo kiăng tơña ih ƀiă dơi, tơlơi ñu lĕ khua hiư̆m pă tơlơi anai, ñu wai lăng ană ƀuôn sang, ƀuôn sang ta đuaĭ mơ̆ dơi. Ih wai. Kâo bơni kơ Ơi Adai Khua Yang, lĕ anŭn bơni kơ abih bang met wa khŏm tuan, wơ̆t čar Mi, wơ̆t čar lŏn tơpơngư, wơ̆t ƀă lŏn čar Thái anai. Ta lĕ anai, ayŏng adơi ƀuôn sang, ta lĕ nao, ur nao, triu nao, kơƀưh nao yơh. Hmâo čư̆ mơdơi ôh. Kơ hmâo lơngek hŏ, tam thâo mơdơi hŏ. Anŭn yơh. Dua tlâo tơ̆ng yơh jŏng tơña, yơh jŏng leh anai anŭn, kuing kơ ngă. Kuing kơ arăng thâo. Tơdah ngă, ta mơ̆ arăng thâo. Ơ lah. Tơdah huă soi, ta kơ trơi, kơ huă kơ mơ̆ trơi. Mơ̆ bruă ta ngă anŭn ăt sĕ mơ̆. Mơ̆ tŭ yơh anŭn, ih lăm lĕ ñu khua prŏng, ñu trŭn hĭ mơ̆ anai. Ñu lĕ brơi ană plơi pla wĭt ƀơi ƀuôn sang dih, brơi lŏn, brơi hma, brơi anŏ anih anŏng dŏ. Anai anai ngă hrơi dŏ mă tơ anai lĕ. Tơ lĕ mă sĭt lĕ. Yua mă. Tơlơi anŭn ta ƀuh ayŏng adơi ƀuôn sang, ƀuh yơh Yuan anai. Anai ñu plư ayŏng adơi mơ̆ anai ñu lĕ wĭt ĕ, brơi lŏn ala dŏ brơi pơ sang hmâo. Ƀu hmâo ôh, ñu plư yơh. Anai dŏ mơdơ̆ng hrơi mă mơ̆n anai nă. Ơ lah. Tơ ƀuh lĕ. Tơlơi ñu ƀlŏr, ƀlŏr ƀai ñu, ñu plư ƀuôn sang čeng, ƀuôn sang wĭt kơ ñu mă pơdjai. Ñu mă krư̆, ñu mă tik jrao. Ta ƀuh abih yơh. Anai ñu lĕ yơh tui yơh kơ ñu lĕ, anai ñu lĕ. Brơi mă ju wĭt lĕ. Mă yơh anŏ. Mơ̆ kơ mă anŏ ơi, ñu lĕ yơh mơ̆ kơ mă mơ̆ krư̆ anai. Mơ̆ kơ pŏk anai, ƀuh ñu plư đôč. Ta thâo yơh đi tui, ñu lĕ đi tui, tơma kơ mă tơbiă kơ lui ñu lĕ. Ƀuh ñu plư, lĕ tơma anai ñu ƀu mă ôh ñu lĕ. Tơbiă dơ̆ng ñu lui ñu lĕ. Ƀuh yơh. Ñu lĕ tăp tŏ ƀu mă ñu mĭn. Ñu mĭn tăp tŏ yơh, tăp mluk yơh ñu mĭn. Anai ñu tui truh mơ̆ anai anai ñu lĕ. Ñu duah drơi ih lĕ. Ñu čăm čŏk prăk, ñu čơ, čơ tơlơi kơ ta, čang mă ta, čang čut čao arăng, arăng mă. Samơ̆ ƀôn dưm ană mơnuih rơ̆n lăng lan thâo yơh kơ triă yŭng ngă. Ơ lah. Tơm lĕ pô ñu prŏng, lĕ pô ñu gă git gai. Tơm lĕ brơi tơlơi lơnge tơlơi đaŏ ñu lĕ. Samơ̆ anai anai djŏp dŏ mơ̆ ƀing ană plơi pla mơnuih ƀôn sang dŏ ƀă jih kơđap anai. Ơ ƀuh yơh tui mơ̆ tơlơi lơnge anai. Tui lĕ ñu khua prŏng lĕ mơ̆ tơlơi dưi brơi tơlơi lơnge kơ ană plơi pla lĕ brơi sang jơnum lĕ ƀơi adih anai lĕ. Tơ anai tơ mă ană plơi pla mơnuih ƀôn sang mơ̆ anai tơm lĕ. Tơlơi anŭn kâo ƀuh, ling lang yơh Yuan anai yơh. Anai yơh, nao yơh đa yŏng lĕ, yơh yŏng Thanh lĕ ñu lĕ tha kon tep ñu lĕ. Ƀăt kon tôm. Ƀăt kon tôm. Tha kon tôm, ƀăt kon kă, ơ ƀuh yơh. Anai anŭn mơ̆n anai. Yuan anai ñu plư, ñu ƀlŏr, ñu mă tơdang ta tơm lĕ, yơh ta mă đai sâo rĭm hrơi ta lĕ. Pơkĕ dua kơ, čŏt ta kŏ kơ. Pơkĕ ôh. Pơkĕ, pơkĕ, pơkĕ anŭn. Anai anŭn mơ̆ mă Jrai dơ̆ng mơ̆. Jrai ta ƀu thâo ôh, lŏn ta abih. Yŏng tui ƀôn sang ta abih, arăng mă krư̆, arăng mă mdjai. Mčôt mčao. Ñu lŏn ala ñu arăng mă mơ̆n lah, yơh gah tring kơ anŭn, gah yơh mă tem anŭn. Anai mă Yuan mă hĭ lŏn tơnap sang lĕ lĕ. Thu hĭ lĕ lĕ. Tui lĕ ngă bruă prŏng lĕ, yơh arăng teng tŏ khăp tŏ pap lĕ. Ƀing anŭn ƀơi lĕ arăng ngă lâo lah. Anai arăng ka anai, arăng dŏ peh lĕ dŏ mơ̆ anŏ, drơi jan mơ̆ pran jua anai arăng dŏ yua. Tơ lĕ abih hrŏ hĭ anŭn dơ̆ng lĕ, arăng ƀuh yơh anŭn. Yơh anŏ mă ka ƀôn lan anŭn. Tơ ƀuh, brơi wĭ hyu wĭt sang, truh anai anai ngă dơ̆ng, tlă jrao gun djai yơh. Djai yơh. Djai yơh. Tơ ƀuh dơ̆ng lĕ. Tơ ƀuh dơ̆ng, anai ăt sĕ mơ̆. Tơ mơ̆ng mơ̆ pran jua anai yơh ngă kơ ƀôn sang. Yuan lĕ anai ĕp ƀôn sang ih nao mơ̆. Yuan anai krĕ ƀôn sang anai tlăng yŏng tui ih nao mơ̆. Anŭn kơ jing asâo Yuan kơ anŭn. Anai arăng tlăng ta đơ đơm lâo ñu hơi mơ̆ lĕ tlăng phim ñuăt, ñuăt tơ juă kơ yơi, tơ juă kơ yơi, ngă tơ lĕ tlăng phim Trung Quốc anŭn lĕ. Pơ anai anŭn anai, pơ Yuan trŭn anŭn mčôt mčao ta, tơdang ta tơ yơh ngă. Ngă tơdang ta tơ. Tơ ƀuh lĕ hlăm mčôt anŭn. Yuan mčôt ta ngă tơdang ta, pơ tơdang ta. Anai arăng lĕ, anŏ prŏk yơh Yuan mčeh yơh soh, pơ črŏk ƀơ̆ng, anŏ krua đuaĭ mơ̆ kơ tơ em čah. Yuan kơ ta kơdŏng kơ thia. Ta anai ta, pơ ƀôn sang ta djai lah, lĕ puai kơ thia. Anăk anai ñu dơ̆ng puai kơ ñu, rŭng kơ ñu. Yuan ta kơdŏng kơ ñu. Tlaih ñu ñu. Tlaih ñu ñu, ñu pă ñu nao thia. Anai anăk anai ñu lĕ, ƀuh, tơ juă anăk plơi pla ƀôn sang mơ̆ prăk, ƀơ̆ng prăk Yuan. Ƀơ̆ng ih lu. Anai Yuan lĕ thia. Anai ăt sĕ mơ̆n anai, mơ̆ng anai mơ̆ pran mơ̆ jua ngă yơh yŏng tui. Ƀing gơ̆ mơ̆ yơh mơ̆ ƀuh mơ̆ gơ̆ mthơ rĕ, brơi ƀing ih čih mơdơi. Gah ih mơ̆ čih mơdơi lĕ. Gah ih mơ̆ tlăng khăp kơ ană plơi pla lĕ. Lĕ ngă mục sư ih lĕ đa. Đa lĕ đại học ih lĕ đa. Đa ngă chủ tịch ih lĕ đa. Tui chủ tịch thâo ƀu thâo mơgang plơi pla ƀôn sang. Tui lĕ mục sư, tlăng ană tơpul khul, ană triu. Kơ lĕ ngă mục sư anŭn khua mtô pah prăk lĕ anŭn. Tui mơ̆ lĕ mtô huĭ kơ Ơi Adai. Tui mơ̆ ngă kơ ƀôn sang, sĭ ƀôn sang, krao ƀôn sang, mčôt čao brơi kơ ƀôn sang. Anai ăt sĕ mơ̆, ƀôn sang ta, yŏng tui ta. Anai ta lĕ tlăng ƀă phim lĕ, lĕ kơ Yuđa sĭ Yang Yêsu kơ lĕ. Pơ anai truh pơ ta dơ̆ng yơh anai. Anai đaŏ lĕ, tlăng đaŏ dơ̆ng yơh, mčôt čao hơi, krao hơi, tlăng hơi dơ̆ng. Kơ msĕ kơ anŭn. Anŭn yơh. Ƀăng kơ mnao. Tơl anai kơ ƀuh yŏng tui ƀôn sang, ling lang yơh ngot anai yơh. Mơi čih mơdơi yŏng tui ƀôn sang, mơi kơ rơngiao, kơ ƀuh rơngiao. Yua kơ mơi tơnap, yua kơ mơi tlih. Anŭn mơi kơ ƀuh. Mơi arăng tĕ mă, tĕ čăm, tĕ biêng, anŭn ta eo. Tơl ƀu eo ƀu kơ ƀuh hơ, hlơi thâo. Ƀu thâo, ñu lĕ čang kơ ƀuh kơ mơ̆, kâo kơ ƀuh khŏk kơ ƀăng kơ ñu pŏk. Anai Yang Yêsu ñu lĕ ăt msĕ mơ̆n lah. Tơ anăk lơkâo, lơkâo ƀañ thâo brơi prao. Anăk lơkâo bơm nŭ thâo brơi guat. Tơ lĕ. Anŭn lah yŏng tui ƀôn sang, mơ̆ kơ ƀuh, mơ̆ kơ mthơ, mơ̆ kơ eo. Yua lĕ, ta lĕ nao mơ̆ lĕ kơ ƀuh kơ Ơi Adai, yua lơkâo Ơi Adai. Anai Ơi Adai kơ ta mơ̆ lĕ. Ơi Adai kơ hrih mjing brơi laih. Tiap tơm brơi anăk mơnuih laih. Ta ngă kơ mơ̆ ta ngă kơ ta mơ̆. Lĕ đa lĕ đa. Đaŏ Ơi Adai anŭn ngă nghiên cứu mă đa. Đa ngă chính trị lĕ nghiên cứu mă ƀu dlô dih đa. Ngă tŭk pơ sang nghiên cứu mă răm mă. Ta tin kơ jan ih tŭk pơ răm mă ƀah mai dih, ƀah krah mai dih. Ih nao djă nơkŭk djă nơwang tlĕ hŏ hăng kơ mơ̆. Anŭn yơh. Anai ăt tơlơi đaŏ ih ăt msĕ mơ̆. Bruă lŏn ala lŏn čar ih ăt msĕ mơ̆. Ih tŭk ih lĕ nao, ih tŭk tơguan nao, tơguan nao čŏk. Lĕ ngă brơi ih. Ih kơ ƀuh Ơi Adai anŭn. Ơi Adai brơi tơlơi tăng, brơi tơlơi khĭn, brơi tơlơi sơng, tơlơi đaŏ anŭn brơi thâo, tơlơi hluh, tơlơi mĭn. Anŭn pă ih dŏ, ƀơ̆ng pă ih rai. Đuaĭ mơ̆ng lŏn ala yua kơ anŭn. Hlơi tơ juă, hlơi čăm biêng ih, hlơi mă lŏn ala. Yuan klin kơ mă lŏn ala. Brơi ta mơ̆ tơlơi đaŏ ta nao čar arăng ta wơh, lơkâo. Đơ ƀing kơ ƀu truh kơ dŏ mơnŏ tơnap. Ƀơi arăng ƀuh ƀiă laih. Kơ ƀing dŏ kơ dŏ čang rơmang, hlơi ƀôn sang ta dŏ čang rơmang. Anai dua tlâo jơlan anai ñu lĕ. Anŏ, yua anŏ mă ču anai brơi ñu wĭt ĕ, ñu lĕ mă sang anŏ mă, mơ̆ ñu kiăng wĭt ĕ. Ñu brơi mă ču wĭt ĕ, mơ̆ krư̆ mơ̆ anai, mơ̆ brơi ñu wĭt, mơ̆ hơ̆, mơ̆ ƀôn krong. Ñu lĕ hŏ. Tơlơi yua ƀôn tring mơ̆ anŭn yua kơ sa rŭk kơ gah ñu pơit ĕ. Mơ̆ng đưm đơ krư̆. Mơ̆ng đưm krư̆ lĕ. Anŭn ƀuh yŏng tui ƀôn sang. Hơi ƀuh ñu plư. Plư laih plư dơ̆ng, plư laih plư dơ̆ng, pơdjai laih pơdjai dơ̆ng. Pơdjai ơi laih, pơdjai met, pơdjai wa laih. Čang pơdjai kơ čô čĕ dơ̆ng. Anŭn kâo tlô ană ƀôn sang ta pah pah biă. Hiư̆m pă ñu tơlơi pơmĭn ta, tơlơi pơmĭn ƀu hmâo. Ta ƀuh mơ̆n yua kơ tui tui mơ̆ kơ Yuan kơ ƀuh. Ta ƀuh ƀăng nghe mơ̆ mơ̆n tĕ. Tui mơ̆ kơ Yuan hiư̆m pă kâo ƀu thâo ta. Anŭn yơh mơi ruă ruê anai ayŏng adơi plơi pla, mơi tơlơi čun biă kơ tơlơi anai. Mrô sa ta hơdip, ta anăm pơmĭn ôh kơ ta hơdip nanao. Čang jai tơ ih tơ hơdip wơ̆t kâo tơ hơdip anai ta thâo hiăp nao rai. Tơ ta phuih kơ pran tha Yuan pia, ƀu pơhiăp Yuan ñu pơhiăp hŏ. Ñu iâu gần đất xa trời laih. Mơ̆ng anŭn ta tơdu ai, mơ̆ng anŭn ih ƀu dưi ngă sa mơta tơlơi kơt ôh. Kơnơ̆ng či djai. Djai yơh. Tơlơi ih djai kơ tŭ yua. Yua dah pơjeh pơdê, pơjeh kơtar kơ mơ̆n. Ih hiam mơ̆ng asar, pơjeh ih hiam yơh. Bơngăt ih hiam yơh. Pơ mơ̆ng anai ih ƀu hiam ôh, hiư̆m pă bơngăt ta thâo hiam ayŏng adơi ƀôn sang. Yua anŭn tơlơi tôm klôm ră anai kơ mơi ruă ruê, mơi kiăng tơ ih sa ai sa tơlơi pơmĭn thâo pơkơdơ̆ng hăng phung roh. Thâo hil nač kơ Yuan. Yuan klin ră anai hiư̆m mă lŏn ala ta ră anai. Ană ƀôn sang čŏk hia krăp anih tring, krăp plơi, krăp anih mĕt wa. Sĭ ană plơi pla, sĭ ană plơi pla. Lĕ kiaŏ mă mơi dŏ pơ Thái, kiaŏ mă pơ Thái anai, ih ƀuh yơh. Tui ih kuñ ƀun dap ră mă hĭ kơ. Pơ tơ ruê kơ mơi hiư̆m pă ih huĭ mă ră mă hĭ. Ih ta huĭ, mă prŏ ñu. Tơ ñu mă hĭ, sơi mơi čem. Tơ ñu ƀu čem sơi ñu djai hĭ, tơ ñu djai mơ̆. Ti lian ñu nao. Yua anŭn mơi mơ̆ huĭ mơi kơ ngă. Yua anŭn tơlơi dưi, mơ̆ng kơ mơi pô. Tơlơi dưi ƀu djơ̆ pơ Mi, ƀu djơ̆ pơ Yuan klin ôh dưi. Dưi kơ mơi mơdah. Tơlơi anŭn mơi dưi ngă. Laih dơ̆ng tơlơi keh kal kơđi. Ƀut ƀun kŭm arăng thâo laih. Ră anai mơi dŏ tơgơ̆n, mă bruă. Mơi rŏn la thâo laih. Laih dơ̆ng ih hmư̆ laih tui ih mŭt hlâo kơnuk kơna đảng cộng sản ñu ƀu plih ôh. Mơ̆ng anăp anai thŭn anai arăng či blah yơh Yuan. Anai yơh ƀôn sang khăp ih. Anŭn Jrai News King Free, hăng tơlơi mơjưh, tơlơi yet lê, bơni mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang anih ta jĕ. Mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng mơi mơđung tơlơi ană Jrai bê ta kơsem lăng. Hăng tơlơi rŭng răng kơ Yuan, wơ̆t hăng ană ƀôn sang ta dŏ čang hmar đeh. Bơni ƀôn sang khăp ih.